Tanemmirt, Ccix Ṭerrac. Bon, di tazwara, ad ken-snemmreɣ aṭas, Mass Mellal, Mass Ɛibud, d terbaɛt irkul la JSK i d-yerzan ass-agi ɣer taddart Iwaquren. D iseɣ i taddart-nneɣ, ad d-rzun yergazen i ken-icban ass-agi ɣer ɣur-neɣ. Am akken neẓra, taddart Iwaquren, taddart yettaken azal i teqbaylit d tmaziɣt, imi ttaken azal i teqbaylit d tmaziɣt, JSK tekki deg wazal-agi. JSK mačči d tarbaɛt kan, JSK d amezruy, JSK d amennuɣ, JSK abrid-is d asirem. Mass Mellal, bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ di tazwara, ad ak-iniɣ d acu-t yiswi-k i terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel sya d asawen? Nekkni, iswi-nneɣ, ad nesdukkel akk iɣallen anda ma llan Leqbayel, anda ma llan les supporters n terbaɛt la JSK. Ma nwala ass-agi taddart-agi Iwaquren, neɣ taddart-agi n Arafel, nufa-d sin leɛruc dagi dduklen, mlalen. Yiwen lɛerc, yeɛni dduklen. Ferqen bac akken ad yishil, ad yexfif leqdic neɣ acu. Yeɛni nefreḥ mliḥ, mliḥ, ma ad naf akkagi l'accueil a été très, très, très chaleureux. Ma ad naf taqbaylit teǧhed mliḥ, mliḥ, dagi di Arafel, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Nekkni le combat-nneɣ toujours d taqbaylit. Nettnaɣ ɣef teqbaylit, akked le symbole-agi ilaq ad t-nerfed d asawen, ilaq ad yili akk sufella-nneɣ irkul, parce que la JSK meqqret, la JSK tesdukkel yakk le public-ines anda ma yella. D ayen yefraḥen, d ayen yessefraḥen ma nruḥ ɣer tuddar, ad qablet, yeɛni s leqbala am tagi, l'accueil, yeɛni très, très chaleureux, kra n din ɛedda. Nekkni ttaken-aneɣ-d afud, ttaken-aneɣ-d le courage bac akken ad nkemmel leqdic-agi d-nebda ɣef terbaɛt la JSK. Tanemmirt, ad fkeɣ awal i Mass Ɛibud daɣen. Azul fell-ak, Mass Ɛibud, lɛeslama-k ar taddart Iwaquren. I kečč, Mass Ɛibud, d acu-t wawal i tzemreḍ ad d-tefkeḍ ass-agi, ama ɣef terbaɛt n JSK neɣ ɣef taddart-agi Iwaquren, d leḥmala-agi d tayri sɛan ɣer terbaɛt-agi n yilmeẓyen n Leqbayel? Acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ tanemmirt di tazwara akk imezdaɣ-agi n Iwaquren akked Rafur ass-agi, nerza-d ar ɣur-wen ass-agi, ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, nekk akked uselway n terbaɛt la JSK, Mass Mellal. Nekkni, acu ad d-iniɣ, di tazwara, nekkni, acḥal d iberdan-agi, qrib aseggas d nnus neɣ ɛamayen, nẓur-d akk timura n Leqbayel. Lukan ad am-iniɣ belli lukan mačči d annect-agi akk, balak aql-aɣ nefcel. D nihni i ɣ-yefkan lkuraj, d nihni i ɣ-yefkan tazmert-agi s wacu i nqubel iɛdawen, wigad akk yebɣan ad rẓen tarbaɛt-agi la JSK. Ass-agi, xas akkenni kkaten di terbaɛt-agi, kkaten deg imenbaḍen n terbaɛt la JSK, nekkni neṭṭef axaṭer neẓra aniwer i nteddu. Nesɛa iswi akken d-tenniḍ, nesɛa iswi i wakken ad nessiweḍ tarbaɛt-agi la JSK ad tt-nerr s amkan-is anda tella zik, axaṭer zik tella, Allah ibarek, leɛwam ineggura, ilaq ad nerr iṭij s aɣerbal, leɛwam ineggura, yella-d usexṣer, yella-d tarbaɛt la JSK ur telli ara, yeɛni, ur d-tefki ara udem yessefraḥen, neɣ udem s wacu ara ferḥen Leqbayel. Zemreɣ ad am-d-iniɣ, yernu lɣaci akk yellan dagi ɛelmen belli leɛwam ineggura, annar umenzu november yexla, ur ttruḥun ara lɣaci, ur ttruḥun ara iferǧen, axaṭer qeḍɛen layas. Ass-agi, lḥemdullah, nuɣal-d s lǧehd d ameqqran, umeɛna lǧehd-agi wa ɣ-t-id-yefkan d imesdurar-agi akk, wigad-agi d-ibedden yid-neɣ, wigad-agi mazal-iten ar ttaɛraḍen, xas akken neẓra belli nella di ddiq, nella di lḥers, nella di lḥif, nerwa lḥif akked wigad-agi akk i yebɣan ad sexṣren, nekkni nbedd akked-sen, bedden yid-neɣ yergazen, Allah ibarek, wigad-agi akk aɣ-d-yettaken afud, wigad-agi mazal aɣ-ttaɛraḍen, aɣ-d-ssawalen i wakken ad aɣ-d-inin, xaṭer tura aneɛruḍ-agi akken d-qqaren kra, mačči d ṭṭɛam ara aɣ-d-yettawin, neɣ d aseqqi, neɣ d iyuzaḍ, ayen ara aɣ-d-yettawin, axaṭer ma ad aɣ-d-siwlen i wakken ad aɣ-d-inin aql-aɣ dagi. Nekkni nettruḥu-d i wakken ad nsel seg tqemmac-nsen belli irgazen-agi bɣan ad d-fken afus n lemɛawna. Nekkni ur neznuzu ara, amek i s-qqaren, ur neznuzu ara lewhayem, neɣ nezzenz lekdeb, neɣ neskiddeb ɣef lɣaci. Nekkni nxeddem timlilit ar timlilit. Ncallah ad issiweḍ Rebbi lmerɣub-nneɣ ar tafat. Ncallah Leqbayel aseggas-agi ad ferḥen. Ulameɛna timlilit ar timlilit, ilaq ad ṣebren. La JSK attan deg ubrid iwulmen, ncallah ad ferḥen Leqbayel merra. Tanemmirt-ik, asteqsi kan aneggaru a Mass Mellal. Ɣas akka aṭas n ḍḍeɣṭ i d-yellan ɣef la JSK, aṭas n lḥers, meɛna ma akken neẓra aṭas n yigmaḍ i d-iwim taggara-agi, terram-d lferḥ i Leqbayel s umata, imi akken d-nniɣ, s-ttɛawadeɣ tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, mačči kan d isem, mačči kan d addal, d amezruy, d idles, d tagmat, d tagi kan i ɣ-yesdukulen ass-agi. Ahat tasertit tebḍa-yaɣ, la JSK tesdukkel-aɣ. D acu-t wawal ara d-tiniḍ ɣef wayagi, Mass Mellal? Ass-agi, nekkini personnellement, ma xedmeɣ le bilan inu ɣef ɣef uqerru n terbaɛt la JSK, ferḥeɣ mliḥ mliḥ. Mi nesdukkel akk Leqbayel anda ma llan, ma nwali belli si Marikan rran-d tiɣri, si Kanada rran-d tiɣri, si l'Europe, si Fransa, un peu partout dans le monde rran-d tiɣri, neɣ yakk timura n Leqbayel anda ma llan, wagi d le combat-nneɣ, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, parce que nekkni nessawal toujours i tdukli, ma tdukkel twacult n terbaɛt la JSK, ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ, ncallah, à l'avenir. Xaṭer le club-agi, nenna-t-id toujours, c'est un symbole, nenna-t-id belli d wagi ad yettaken, yeɛni, tiɣri, ad yettaken afud bac akken ad nkemmel imenɣi-nneɣ, ad nennaɣ ɣef tmeslayt-nneɣ, tout ça, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Ncallah, ensemble, ad nedduklet. Ncallah, amek i d-yenna Dda Lmulud aseggas, di taggara nferḥet. Ad s-d-rreɣ kan i win i k-yennan iḍelli, tarbaɛt la JSK, ssmana-agi ad tt-yezzenz waqila, zeɛma lejdud-is zenzen awal-nni, zenzen Lezzayer, nekkni jamais neqbel annect-agi, jamais ad d-iḍru annect-agi, tant que aql-aneɣ en place. Ṣaḥit.